Salvete Sodales. Facem Americanam, lucerat huc, haec nox demonstravit. Rovurque nostrum, non positum esse in exercitus viribus, nequi divitis aut opulentia, sed in virtutibus nostris, quae maxime spectant ac libertatem. Quis dixit? Non sunt mea verba, sed ea quae hodie Barackus Obama dixit hac nocte facem Americanam lucere ad hoc et attribuit Barackus Obama ut semper facit schemata gorgiaia id est figuras gorgianas quas gorgias non quidem primus invenit sed primus saepissime ad hibuit omnes orationes suas his figuris ex ornavit, quare gorgias maxime contribuisse putator ad artem oratoriam augendam. Nam ei oratores sive reteres, qui antea in Sicilia fuerunt, et ministris gorgiam quoque siculum origine fuisse, ei itor fuerunt maxime strenui in inventione et in dispositione. Restabat audam tertia pars artis oratoriae, id est elocutio. Memini olim Conradum Adenauer, cum suam vitam scriberet, autobiografie suam vitam scriberet, tunc interrogatum esse a Rudolfo Augstein, speculi inventore, Erfinder des Spiegels, speculi inventore, Rudolfo Augstein, quomodo it faceret, homo, minime ad literas natus ut videtur, sed fortasse eloquentia strenuus, sed non in litteris umquam occupatus. Cui respondit Conradus Adenauer, o Rudolfe, hoc facile negotium est, nam ego si procedo ut in scola a magistris meis didici, primum ea colligo et quasi invenio, quae scribere velim. Deinde hanc cogneriem sive faraginem per partes suas dispono, disposition. Tertium autem est ea omnia ex ornare verbis. Vidistis sic Conradus Adenauer tres partes artis oratoriae numeravit, quarum primost inventio, secunda dispositio, tertia elocutio. Id ego quoque intertum sequi solio, sed saepius scribo quid cumque in bucam velit. Sed melius est sequi hunc ordinem rhetoricum sive Adenauerianum. Febobis quoque. Nunc autem rediamus ad Gorgiam. Gorgias anno ante Christum natum quatringentissimo vigesimo septimo Athenas venit ut legatus suae urbis, id est Leontinorum, venit igitur ut auxilium militare ab Atticis imploraret. Tunc autem etiam orationes publicas habuit ad epideixin, id est ad ostentationem artis, nam utiam dixi vobis, instituit scholas rhetoricas gorgias ut inde pecuniam mereret. Igitur convenit
Juventus Attica, gorgiam ut audirent, is autem ornavit suam orationem plurimis figuris gorgianis, is socolis parisis antitesis et homeo teleutis ea, quidem figurae nominantur a Diodoro, qui tempore Augusti historiam scripsit, is Diodorus dixit, ha hisce figuris maxime ornatam fuisse orationem gorgiae. Quae omnes figurae nascuntur equodam parallelismo membrorum. Parallelismus memorum non est verbum inventum a Quintiliano aut Cicerone, sed a Roberto Loth. Roberto Loth, saecul saeculo, duo de mi saeculo millesimo octingentesimo, Robertus Loth erat professor veteris testamenti et literarum hebraiarum, et videt in praesertim in psalmis, sed etiam in ceteris partibus sacrae scripturae antiquae, id est veteris testamenti, hung esse per parallelismus membrorum, o Herr, strafe mich nicht in deinem Zorn und züchtige mich in deinem Grimm. Primum membrum, secundum membrum, quae membra inter se respondere videntur. Ex hoc parallelismo membrorum plurima schemata sibe figurae gorgianae nascuntur. Unum exemplum primum vobis Attuli in secunda scola, si ultimum videtis exemplum, hoc est suntum e Ciceronis Miloniana, Cicero ipse hanc sententiam affert ut exemplum harum figurarum, hic dicitur de quadam lege, est de quadam lege naturali, affirmat enim Cicero, eam esse legem naturalem, ut quivis liceat eum interficere, qui vim minetur. Sibi. Ergo, haec videm lex nusquam scripta est, sed tamen est in ipsa natura posita, si quis mihi mortem minatur, eum ego usque ad necem defendere mihi licebit. Nun videtis, quomodo Cicero haec dicit in oratione promiloniana, ego pauca verba excripsi e longiore contextu verborum, est haec non scripta sed natalex, videtis, hoc est unum membrum, unum colon, colon ferit est quod uno spiritu absolvitur, est haec non scripta sed natalex. Nunc copia respiranda sequitur secundum colon, hoc colum in se habet, ut videtur, habet antitetum est non scripta sed nata, haec inter se opponuntur est igitur nos dicimus antithese, aut antithesis, sed usitatius est dicere antitetum sive antiteton, et haec conjuncta est ut saepe cum quodam homoio teleutor, id est verba verbis desinentibus in eastem litteras, non scripta sed nata lex, hoc est homoio teleuton. In uno colo est hoc antitetum cum homoio teleutis, tunc pergit Cicero, quam non didicimus sacebimus legimus, virum ex natura ipsa tripulus hausimus expressimus. Optimum exemplum, figurae hic videtis sunt duo membra, primum membrum, quam non didicimus acibimus legimus, secundum membrum, verum ex natura ipsa tribuimus hausimus expressimus, haec duo membra inter se sunt opposita, non didicimus et cetera, verum attribuimus et cetera, et habent in singulis partibus terna homoio teleuta didic.
Chimus, Acepimus, Legimus, Attribuimus, Hausimus, Expressimus, Artificiosissimi factum. Ergo, hoc Baracus Obama, nunquam faceret, quamquam saepissime adhibet etiam humoido teleuta. Ego, hesterno, heri vesperi in arte hac emissione televisifica, plures eius orationes vidi et audivi et insunt etiam saepe homoio teleuta, etiam epiphorae, quod est rarissimum, anaphorae, semper sunt Obamam sunt anaphorae, sed qua etiam resultant, qua etiam efficiuntur e parallelismo membrorum, sed etiam epiphoras interdum. Hoc loco ego vos monio, ha haec homoio teleuta, qualia habet, Gorgias et Cicero et omnes oratores, ferre semper esse homoioptota, id est, ea effici ex istem casibus. Non solum sunt literae in der se similis, ta, imus, et sed etiam sunt casus, sunt eidem, ergo quasi naturalita efficiatur tale homoio teleuton, scripta na ta, idem est participium legimus, e acepimus sempre as prima persona pluralis in perfecto. Hoc locus rales, vos monio, ne credatis haec homoio teleuta exe idem atque itquod nos rimos, sive rimas aut rhythmos reim appellamus. Nam sic ubique legitis, homoio teleuton gleich reim. Digitur videtur quidem simile esse, sed alia res est. Nam in homoio teleutis semper similia conjunguntur, similia, quod ex istem, quod istem casibus etiam demonstratur, didicimus acebus ligmus, contra si habemus reim. Alia res est, non sunt res similes, quae conjunguntur, similitudine literarum, sed res maxime inter se dissimiles. Ut habemus, Germanice, ach, was muss man oft von bösen Kindern hören oder lesen, wie zum Beispiel hier von diesen, welche Max und Moritz hießen. Wie geht es? Sunt multis dissimiles res. Aut Latine, meum est propositum in taberna mori, ut sind vina proxima morientis ori, tunquent habunt letius angelorum cori, sitius propitius hui potatori. Semper per ori sunt maxime nihil possit esse, maxime in se dissimile quam ori dativus et mori, qui est infinitivus et si in ceteris. Ergo, ri eum quem nos dicimus reim aut rhythmus, solet in etiam sit dici, est eo jocundio, quo minus inter se similes sunt res quae conjunguntur, contra fit in homoio teleutis, quae nascuntur e parallelism e rebus e maxime inter se similibus, et id ipsum est jocundum. Ergo id falsissimum est quod Eduardus Norden, et multi alii nunquoque ut Gero von Wilpert, Literaturlexikon, etc., quid omnes docent, scilicet, reim, nostrum reim, ortum esse, e vetere homoio teleutor. Id videtur verum esse, sed minime est, etiam si historiam percensetis, videtis, nullo modo conjungi haec vetera schema da Gorgiaia cum nostro reim. Atuli vobis etiam aliud exemplum, quod nunc invenietis in scola tertia, quam habetis ad caput duodecimum exemplum figurarum Gorgianarum, hic inscripsi Gorgias VS, hoc non est Latinum ut videtur, sed est praesocratici, sed est fosocratica Germanicae, quoniam dils crans ediderunt,
Hos praesokratik his philosophus, philosophos qui dicuntur cum translatione et explicatione quadam Germanica hic obis si poniam. Non estis graecistae fortasse, non vidistis est, sunt libri notissimi. Hic ego vos excripsi unum exemplum e oratione quadam funebri, quam Gorgias habuit in honorem heroum defunctorum eorum qui pro patria ceciderunt, ibi dicit numero 82 B6 Dicarabent tois antrasitu tois hondei antrasi proseinae didecae prosen Hanu dei proseinae. Audivistis, vim verborum, quid ego transtuli Latine, quid nim de fuit illis viris, quae debent viris ad esse, quid autem ad fuit, quae non debent ad esse. Siges, viestis, hic sunt duo membra, Dicarabentois antrasitutois hondei antrasi prosenae, unum est membrum, unum colon, ut ducitur, quod tamen habet incisionem, quandam habet duo ut dicitur incisa, unum membrum, quod absolvitur uno spiritu, tamen habet parvam quandam pausam interdum in medio, ut hic, Dicarabentois antrasitutois incisum hondei antrasi prosenae. Tunc idem, tunc sequitur antiteton, Tidecae prosen, quid autem ad fuit, hon u dei prosenae, quae non debent ad esse. Hic videtis sunt duo membra inter se opposita, sed non eiustem longitudinis. Saepe sunt membra eiustem longitudinis, saepissime, sed intertum etiam possunt esse possunt differe, quodam modo ut hic, non iteravit illud titecae prosen tois antrasi tuteis hon udei antrasi prosenae. Sic eset plenum antitetum, sed id non voluit facere, quoniam ridiculum eset haec omnia iterare, ergo non nulla omisit, ergo hic habemus magnum antitetum, Deinde insunt singular verba interantur sunt anaphorae ut Dicarabent in primo membro, in secundo Didecae prosen, in primo Dicarabent, secundo Didecae prosen, deinde homoioteleuta Dicarabent, Didecae prosen, deinde antrasi prosenae, honudei prosenae, sic, iterum sunt in fine sunt homoioteleuta. Ergo, de hoc exemplo plura non dicam, omnes orationes Gorgiae, utiam dixi, plenae sunt harum figurarum. Qui ornatus figurarum tum hominibus, non solum Atticis, sed etiam siculis, maximo opere placuit. Novares videbatur, et Diodorus, novares et exotica, xenonti, caenonti, novum et exotium peregrinum, quotam peregrinus videbatur, et pulcherrimus hic ornatus. Postea aute, temporibus quae subsecuta sunt, hic nimius ornatus Gorgianus, potius inter vitia habebatur. Noniam placuit viris, vocabant ea potius frigida psychra, aut cacozela, cacozela Latine, aut meiraciode, it est puria, sic vocabantur, et oratores qui postia fuerunt, ut Isocrates aut Demosthenes, atibebant eiquoque figuras illas Gorgianas, sed parce et modest.
Achtung, magis etiam placebat. Sed eo tempore quo gorgias florebat ia res nova et ab omnibus comprobata. Nun, inspiciamus caput decimum tertium, spero vos tenere cartulas vestras, Gorgias hic scripsi nunc inter sophistas, aut melius dixerim sophistas numeratur. Hoc nomen sophistae hodie quasi infame videtur, nam eum germanice vocamus sophist, aut sophistisch, qui sapientiam profitetur, quam non habet, qui alios homines fraudatur, impiis malitiosis calumnis. Ergo, semper ferre cum contemptu haec vox sophist. Dieser Sophist. Dicitur, quae itquod oritur e Platone. Platonam in suis dialogis saepissime sophistas derisit et unde factumst ut tota vox cum ludibrio quodam diceretur. Tunc autem, nunc sequor hic verba, vocabant eos, qui eo tempore, id est saeculo quinto ex eunte, Athenis, adolescentes pro mercedes, celicet, id est salario, honorario, nunc digibus, instituibant, ut meliores civis fierent, non solum in politicis, sed etiam in domesticis rebus id profitebantur, ut meliores civis fierent, utque primas partes in republica agere possent. Id promiserunt ei sophistae, quarum non nulli, dicebant se docere posse virtutem civilem, id est politicaen areten, si graece nostis vene id intelligitis, politicaen areten, sic dixit Protagoras. Pergo, ernant autem sophistae, graece si enuntiatur, si originem verbi spectamus viri sapientis, variae doctrinae periti. Ergo sophistes derivatur a sophizomai, et sophistes idem est ferre, quod sophos, id est sapiens peritus, sic appellabantur veteres illi septem sapientes, die sieben Weisen, hepta sophoi, etiam poetae docti interdum sophistae vocabantur, sine ulo contemptu si erat. Comune audem, pergo, it habebant, quod ferre omnes peregrini erant, non Attici. Id est ut ipsi in ecclesia, id est in contione, Volksversammlung, in contione populi, dicere non possent, neque in judiciis publicis dicere, id tantum licebat veris Atticis, qui Athenis nati erant. It comune it habebant, quod ferre omnes peregrini erant, nun Attici, et quod rhetoricam ut summam paideias docebant. Paideia videtur vox esse quasi inventa, a sophistis, paideia. Maxima vox, hodie quoque nos omnes gloriamo de bildung, hoc est sumptum ex graeco. Paideia, egode homologo sophistes einae, cae paideuein anthropus, et ad Protagoras, ego autem confitior me esse sophistam, cum gloria dicit sophistam, et educare homines, paideian afferre hominibus, sed summa paideias semper erat in rhetorica.
It communerat omnium sophistarum, qui multis logis, multis numeris inter se differebant, sed it communerat omnium, quod rhetoricam docebant, neminem hoquidem loco excipio, itque erat utilissimum atticae juventuti, nam qui cumque aliquas partes in republica agere voluit, qui cumque aut accusare aliquem in judicio, aut defendere se se voluit, iste bebat maximi studere eloquentiae. Hodie id quoque verumst, qui cumque eloquentiae maxime studet, is facile ad summum locum pervenire potest. Haec nox docuit. Haec nox docuit. Videtis homine, nemo melius loquitur cum ille. Mirifice. Nemo potest dubitare, quin et vere sentiat, quod dicit. Et omnia sunt posita in arte. Ergo. Iam ob causam incredibile est in nostris scholis germanicis studiarot rhetorica paene tota jacere. Nemo ferre docet rhetorica. Pocissimis exceptis fortasse in germanicis scholis deutschunterricht paula zunt quaedam etiam rhetorica admixta, sed non multa. Sed it vix credibile est. Videtis. Non, sunt plurimi magistri rhetorici, nunquoque, sed ei vindunt suam mercem, summis pretiis. Unus deis, non solum, mille euronibus, sed saepe quattuor, aut decem euronibus constat. Sic hodie sunt ei rhetorici qui in interreti, internet, in interreti sua servitia discipulis rediamus ad vetera tempora, ad locum decimum quartum. Ac notissimus est Protagoras abderites, abdera erat urbs unde dicebantur omnes homines stulti venire, abder schilda, schildbürger erat abderitae, sed non Protagoras, homo sapientissimus in erat, qui et politicis et grammaticis rebus studebat, scripsit ut unum exemplum afferam leges urbi turiis in inferiore Italia turioe, scripsit leges, ubi etiam legibus cavit, ut omnes cives cogerentur scholam adire. Et ut magistri ex aerario et ex pecunia publica suam mercedem acciperent. Quis crederet? Hodie postcunt etiam in Bavaria a studentibus studiengebühren sind in nullvit Protagoras. It fuit in legibus turiorum, deinde in rebus grammaticis notissimum steum primum explicavisse varia genera enuntiatorum sive sententiarum, id est enuntiativum, interrogativum, optativum, et cetera. Pergamus, is eam sententiam dixit, quae omnium celeberrimast, bi prima, panton crematon metron anthropos, omnium rerum mensura homo, aller Dinge maß ist der Mensch, quid hoc significat. Plurimi credunt, fuesse Protagoram tamquam patrem humanitatis aut humanismi qui voluisset omnia fieri ad communia commoda hominum
minime et dixit plurimi credunt, sed haec non essentem, viram sententiam ut videtur, explicavit Plato in dialogo qui vocator Titus, scilicet, quod Plato sic interpretator, nihil omnium per se tale aut tale esse, sed pro inde ut cuique videatur. Non habere res omnes certam quandam per se naturam, sed omnia esse posita in eo ut cuique videatur. Ergo, si tibi aliqui modi musici dulces videntur, pam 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 pam, si contra ali altri aspri videntur. Non di judicari potest minime, utrum dulces an aspri sind, sed sunt ut videntur. Hoc autem Protagoras videtur, trans in modis musicis nos omnibus intellegimus certe est de gustibus non est disputandum. Non nec est hoc explicare. Sed videtur Protagoras hoc trans tulisse etiam ad sententias morales ethicas viduae in India simulatque maritus mortus est, se se comburunt, omnes plaudunt. Nobis id minimi honestum videtur. Turbe est, viduas pulcras comburi. Minime est. Ergo, indis honestum, nobis turbe videtur. Viritas non est. Nihil verum est, sed ut cuique videtur. Hoc videtur Protagoras sen sisse, quae rhetorico viro certe sententia satis utilis est. Unde, nunc ad secundam paginam venio, di? Non, est in Iliade, in mea, tante mia. Unde nunc multi credunt, sophistas omnes, certam veritatem negavisse. Legitis in historiis philosophorum hodie omnes sophistas esse relativisten. Iam sententiam esse relativismus, communem sententiam omnium. Hoc verum minime est. Solus Protagoras id tale quid docuit. Ipsius scripta non habemus, confidamus Platoni, sed non debemus hoc transferre etiam in alios, erum causam scribo quod falsum videtur, et adjungo neque omnes sophistas philosophis ad scripsaris. Hodie sophistae semper inter philosophos numerantur, in omnibus historiis philosophiae, est hoc et hic etiam omnes sophistae insunt in fragmente der Vorsokratiker und videmus Vorsokratiker sunt philosophis gilicet, sed hoc mihi minime certum videtur, utrum idebias, e Gorgiam non credo ullo modo fuisse philosopham, fortasse hic aut ille id fuit, sed non de omnibus hoc dici potest. Protagoras maxime philosophus videtur fuisse ned omnes. Omnes autem erant rhetores, sive rhetorici, hoc est commune vinculum, non relativismus, sed rhetorica fuit. Veniamus ad secundum, Prodicus Caeus verborum etymologiam maxime curabat, fuerunt igitur variae doctrinae, quas singuli sophistae profidibantur, is verborum etymologiam distinxit igitur in da chara, terpsis, euphrosyne, gaudium, hilaritatem et caetera, maxime autem is Prodicus notus est propta fabulam de Hercule in Bivio narratam, os nostis Hercules aut Heracles am Scheide wege. Adolescens Heracles est in Bivio, ab altera parte vocat arete. Id est virtus, ab altera parte autem cacia. Id est vitium.
in Latine non habet femininum. Gasset, Herr Ministris, Gacchia, arete, arete vocat ad labores. Difficili itinere contra Gacchia ad voluptatis, eum alligere studet, ut multi adolescentes sunt in hoc vivio, sed proticus eis monet, ne aspernendor labores rhetoricae. Deventat ire ad areten sequentes exemplum Hercules. Haec est notissima fabula, quam etiam Jesus Christus nose videtur cum dicit duas esse portas, altram angustam, altram latam, optim etiam, et fortasse nostis etiam Wolfgangum Amadeum Mozart de hac fabula scripsisse jucundissimam fabulam musicam opa Sonio di Scipione. De Sonio di Scipione, Scipio ibi novus est Hercules inter virtutem aut constantiam et caciam positus. Proximus est Hippias Eleus autem plurimarum artium ac disciplinarum peritus videbator, quas nunc non enumero, qui etiam suas sibi ipse soleas. Soleas, videtis, calceos. Calceos, con fecis se gloriatus est. Aliqua oratione gloriatus est omnia quaecumque in corpore haberet. Anulum perspicillum fortasse, et cetera omnia ipsum fecisse. Erat, etiam artes sordidae ut videtur sit, erat plurimae artes liberalis. In rhetorica, ut ad eminiamus Protagoras communes locos maxime tractavit, communes loci sunt ei quos plurimis aut pluribus orationibus inserere possis, ut sunt laudes amicitiae aut vituperatio adulterii et talia possunt ubique attibere. Eius tractavit Protagoras prodicus affectus, quomodo momenta sit misericordia, quomodo metus indigendus, et cetera, Hippias etiam memoriam. Nam is potuit, quinquaginta nomina cum semel audi viset memoria repetere. Quod ego non possum. Deinde partes orationis subtilissime diesit Theodorus Byzantius, non solum usitatas partes orationis proemium narratio argumentatio peroratio, sed plurimas alias ad hibuit optime autem meritus de elocutione videtur Trasymachus Chalcedonius, qui periodos dilatavisse et numerum oratorium attribuisse pri. Quitoc est periodos dilatavisse. Periodus est it quod constat e pluribus membris, minimum duabus, sed possunt etiam tria, quatuor, quinque, aut plura. Is igitur longiores periodos fecit, cum e pluribus membris componeret, apud Gorgiam fortasse semper erant duo membra, inter se brevissime composita, nunc autem erant longiores periodi. Periodus non idem est, atque quod nos dicimus Satzperiode, quoniam Satzperiode res est syntactica. Simul atque ad est subjectum, praedicatum, et omnia quae coherent, si finitum, finis periodi. In apud veteres una periodus potest esse e varii e pluribus enuntiatis, e pluribus sententiatis. Aut videtis hic ad locum decimum secundum, ticarabentois antrasitutois, honei antrasipas einae, finis satzperiode, sed non periodi. Didecae pros ein, hon udei pros einae, nunc ferri finitur periodus.
Nostra sat periode finitur simul atque verbum verbum subjectum et cetera sum finem habent no abut veteres simul atque vox ad suam positionem unde originem cepit rediit. Ja, sie inter se coherent, plurima in plura enuntiata sive plures sententiae sunt una periodus. Sed omnes periodus constat e pluribus membris, eas periodus igitur, eas periodus dilatavit id est auxit maxime Trasymmachus Chaedonius, adsunt etiam exempla, qua vobis nunc non ex scribo, quoniam nimis graeca sunt, de inde dicitur primus numeros oratorios attibuisse, vos omnes audivistis de prosa rhythmus, et optimi scriptores semper maximi gloriabantur de suis rhythmis ut gegero maxime, quim etiam vituperabant, quod nimis numeros curaret, ot Thomas Mann, semper, gloriatus est de arte rhythmorum, et sic plurimi scriptores, ergo hanc artem dicitur primus invenisse Trasymmachus, ut rhythmus, ut numeros curaret, sed difficile est nobis, has leges numerorum cognoscere et deprehendere in orationibus ipsis. Sic est in omnibus oratoribus graecis. Nos vix novimus quibus qua lege suos numeros composuerit. Audimus ea esse pulcherrima. Hoc artus schema paration, utas ton findon aetios, aes demosthenes, sunt numeri, sed net non cognoscus legem. Aber Ciceronem, aut in Cicerone, omnia sunt perspicua, nam sunt quaedam certae clausulae, quae dicundo lam pa pam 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 aut esse videator semper sol aut ram ta tam tam ta tam conjurationem tu am non vides in prima cardinalia et ita aut tam pa pam ram pa pam pam sunt certae lege semper adiastem clausulas redit Ciceronis oratio sed non in Trasymacho. In Trasymacho certas clausulas non in unibus, neque in Demosthene, neque in Isocrate. Duas res tantum modo notare possumus, vitant hiatum id est, ut vocalis in termino, in terminatione verbi, collidatur cum vocali in verbo sequente. Hic hiatus ab omnibus bonis oratoribus vitatur, et cavent ne nimis saepe breves syllabae inter se succedant. It vitatur. Sed debent saepius etiam admisceri longae syllabae. Ergo, it facile videmus, et videmus etiam omnes oratores cavere ne numeros poeticos adhibeant, ne usquam sit hexameter aut trimeter aut phalaikeus itquoque cavent omnes, sed ceteras leges non navet. Vellum mi dicere liceret etiam de Socrate et Platone, fortasse id unum vobis dicam, omne sophistae noti nobis sunt maxime e dialogis Platonis, iam dixi, in quibus Socrates ut adversarius acerrimus sophistarum inducitur. Sunt autem est dialogus Gorgias appellatus, ubi disputator de rhetorica, de inde Protagoras, ubi disputator de virtute, de inde duo
Dialogie, qui haben Titulum Hippiae, Hippias minor et Hippias major. In eis omnibus dialogis Socrates cocit adversarios suos quaedam se se nescire, quaedam credunt se se scire. Haegenem summa ut nostis est sapientia Socratis, quod is sicvit nescit, id scit se nescire. Cum caetericum nesciant, credant tamen scire. Eam causam Socrates dixit, quod omnes in ore habent, scio me non scire, quod falso laudato, omnes dicunt, ich weiß, dass ich nichts weiß. Est insanum, Socrates quoque novit suam uxorem esse xantipe, nimium quoque hoc novit. Sed non omnia nesciebat. Sed id voluit dicere, Socrates, sicquit non scio, scio id me non scire, scio me nescire, sicquit nescio. Est addendum hic, et non scio, venisce, sed haec hoc vitium est iam in Cicerone, iam Cicero hoc non bene intellexit, hoc locum, Socrates. Tamen Socrates ipse deritetur ut sophista, sed de hagre nunc coniam accuratiore disputatione egit, nunc non agam, sed proxima scola. Bene valete.